Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom phooj ywg uas nej nyiam mloog kuv lub suab hais txog kev hlub. Zaj uas kuv yuav tham nyob rau hnub no yog hais txog leej niam txoj kev hlub rau ntawm tej me tub me nyuam. Kuv ntseeg tau lawm hais tias peb txhua leej txhua tus yug los ua neeg nyob rau hauv lub ntiaj teb no, peb puav leej muaj niam yug muaj niam tu peb thiaj li loj hlob los txog rau niaj hnub no. Thiab kuv kuj ntseeg tau lawm hais tias peb txhua leej txhua tus tau ua ntau tsav ntau yam rau peb niam tu siab los tas li nyob rau hauv peb lub neej. Ua ntej peb yuav muaj txoj sia los pom lub ntiaj teb no los twb vim yog muaj peb leej niam yog tus yug peb. Peb niam tau xeeb peb rau hauv peb niam lub plab thaum peb tseem yog ntshav liab tsuag. Peb niam tau muab peb pus mus rau txhua txoj kab txoj kev, tau pus peb mus khwv noj khwv haus, yuav tau nqis hav tau cuaj lub hli txog thaum peb yuav tau los yug. Lub sij hawm uas peb niam yug tau peb los poob nthav ntawm peb niam lub plab los peb niam pom peb lub ntsej muag thiab hnov peb lub suab quaj xwb peb niam yeej hlub peb thaum ntawd los lawm. Thaum peb niam yug tau peb los peb niam yuav tau mus puag peb pw rau ntawm ntug cub, yuav tau saib xyuas peb ntuj teb ntuj tag hmo los peb niam tsis tau ib tug dab ntub. Txawm ntuj teb ntuj tag hmo peb tso quav tso zis los peb niam kuj yuav tau sawv los muab peb ntxuav quav ntxuav zis kom peb hu sib si. Lub sij hawm peb muaj mob muaj nkeeg lossis noj tsis qab nyob tsis zoo, peb niam kuj yog tus yuav los saib los xyuas los tu peb, thiab tsis tag li ntawd peb niam tseem tau yoo caiv ub caiv no txhawm rau qhov yuav tseg kua mis rau peb noj kom peb thiaj li yuav muaj zog thiab zoo tsuag tsuag tuaj. Txawm lub sij hawm peb tab tom noj mov los peb niam ke noj ntawm qhov ncauj, peb niam kuj ke nti los rau ntawm peb qhov ncauj thiab. Peb niam ua kab ua noog caw peb thiaj loj hlob tuaj txog rau thaum peb txawj ntshaw ub ntshaw no, txawj mus kawm ntaub kawm ntawv, txawj siv nyiaj. Peb niam kuj yuav yog tus los npaj los khwv. Peb niam nim mus khwv khwv ntuj teb ntuj tag hmo, mus khwv khwv nce toj nqis hav, muab nraub qaum mus tim tshav, muab xub ntiag mus tim av, khwv khwv ua rau peb niam ntog tsheej teg. Txawm tau ib qho nyiaj me me los xwb los peb niam twb tsis khuv coj mus yuav dab tsi, yuav tseg txhawm zias rau kom tau yuav ntaub yuav ntawv rau peb, yuav tsis tshua xa peb mus kawm ntaub kawm ntawv kom peb yuav tau xws li luag tej thiab. Peb niam sab khau nws yuav tsis tshiab li peb sab, ho peb niam cev khaub ncaws los nws kuj qub txawv li peb cev khaub ncaws thiab. Muaj ntau zaus lawm peb niam yuav hais rau peb hais tias, niam li niam tsis nyiam noj cov mov muag muag, niam nyiam noj cov mov khaub puab xwb es nej kav tsij noj tej mov muag muag. Thiab niam li niam tsis nyiam noj tej nyuag nqaij ntshiv, niam nyiam noj tej nyuag tawv thiab tej nqaij tsog xwb. Thiab tsis tas li ntawd niam li niam los laus lawm niam tsis xav hnav tej khaub ncaws tshiab es txaj txaj muag li, niam nyiam hnav tej nyuag qub qub no xwb. Es nej nyiam no ces nej kav tsij noj tej zoo zoo thiab nej kav tsij hnav tej tshiab. Es niam ces niam lam noj li no thiab lam hnav li no, qhov no yog qhov niam nyiam tshaj plaws. Tab sis los txog rau thaum peb loj hlob los ua ib leej niam lawm, peb mam li muab peb niam cov lus thaum ntawd peb niam tau hais rau peb coj los xav, peb mam paub hais tias leej niam txoj kev hlub no loj npaum li cas thiab nws txaus tu siab npaum li cas. Muaj ntau zaus uas peb niam tau cem peb kuj ua rau peb chim, peb tsis kam noj zaub noj mov lossis peb yoo mov. Txawm li ntawd los peb niam yuav tseg zaub tseg mov, yuav qee zaub qee mov thiab peb niam kuj yuav los thov txim peb, yuav los ntxias peb. Tab sis kuj muaj ntau zaus uas peb tau ua rau peb niam tu siab thiab peb tau cem peb niam ib yam nkaus thiab, tab sis peb twb tsis tau kheev mus thov txim rau peb niam dua. Peb niam yog tus uas peb yuav tau mus taij txhua tsav txhua yam thaum peb ntshaw ib yam dab tsi. Tab sis peb niam kuj yog ib tug uas peb tau ua lub ntsej muag dub txig rau peb niam tas li txhua lub sij hawm thaum peb chim, thiab peb niam kuj yog ib tug uas peb tau nthe thiab tau hais tej lo lus nchav rau peb niam lub sij hawm peb niam hais tej lo lus tsis haum peb siab, thiab peb niam kuj yog ib tug uas yuav los tsa peb txhua txhua tag kis kom peb tau sawv ntxov. Tab sis qhov no kuj tseem ua rau peb chim thiab tias cas yuav maj los tsa peb ua luaj. Muaj qee zaus lawm uas peb yuav mus rau ib txoj kev twg peb niam kuj yuav sawv tsees los nug peb hais tias me tub lossis me ntxhais koj yuav mus dab tsi no, tab sis mas peb twb tsis kam teb, tej zaum peb tseem ua lub ntsej muag dub txig rau peb niam xwb. Muaj qee zaus uas peb mus rau txoj kab txoj kev twg lawm peb niam yuav yog tus hu xov tooj tuaj nug peb hais tias yog peb mus rau qhov twg lawm, tab sis mas peb ntsia kiag yog peb niam tus npawb xov tooj xwb peb twb tsis xav teb. Tab sis yog tias peb tej phooj ywg hu tuaj no peb twb maj khuav mus teb lawm. Muaj ntau zaus thaum uas peb xav tau nyiaj los yog tias xav tau ub tau no es peb mus thov peb niam tsis muaj los yog muab tsis tau rau peb lawm, peb kuj tseem yuav cem hais tias cas peb niam yuav siab phem ua luaj, tsis zoo li luag tej niam yuav tsis pab peb li no. Tab sis kuv xav kom nej xav hais tias nkawm khau uas nej tso ntawm ko ne yog leej twg yuav, thiab cev khaub ncaws ntawm nej hnav ntawm ko yog leej twg muab rau nej, leej twg yog tus uas xa nej mus kawm ntaub kawm ntawv kom nej yuav tau nyob tau mus kawm ntaub kawm ntawv tsis txhob tau ua teb kom zoo xws li luag tej. Yog li no thov kom peb txhua leej txhua tus tig los xav thiab mus hais lo lus thov txim rau peb niam peb txiv, es tsis txhob cia txog thaum tsis muaj tus los hais peb, tsis muaj tus los hu xov tooj raws peb qab lossis tsis muaj tus niaj tag kis los tsa peb lawm, thaum ntawd ces nws yuav lig rau peb thiab peb yuav quaj tsis los kua muag lawm. Ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, kuv ntseeg tau hais tias peb sawv daws yeej tau muaj tej yam uas zoo li kuv hais los rau saum no lawm. Ib tsoom phooj ywg, yog hais tias koj mloog kuv zaj lus no ho muaj tej qho ua rau koj tu siab lossis raug rau koj, ces thov koj tig mus thov txim rau koj niam thiab mus hlub koj niam kom tsim nyog qhov koj niam yug tau koj los ua neeg ib zaug nyob rau hauv lub ntiaj teb no, es tsis txhob cia txog thaum tsis muaj koj niam lawm koj mam li los xav tau ces nws yuav lig rau koj nawb mog. Thiab yog koj mloog kuv zaj lus no es koj xav hais tias kuv zaj lus no yuav pab tau koj thiab yuav pab tau tej tus neeg uas koj pom hais tias nws muaj tej qho zoo li no, thov kom koj muab kuv zaj lus no xa mus rau tus neeg ntawd mloog seb daws puas tau nws txoj kev nyuaj siab los yog txoj kev tu siab. Yog koj pom tau tias kuv hais qhov twg tsis yog no thiab xav kom kuv kho li cas no koj sau ntawv tso nram qab no, kuv zoo siab yuav los teb koj txhua lub sij hawm. Peb mam li sib ntsib dua nyob rau zaj tshiab tom ntej no.